to release worship out of your spirit. Let the fruit of your lips give him worship, give him praise. Come on, Nigeria. Come on, Port Harcourt. I want you to lift a sound. Turn the volume up on your worship. I want you to lift up your sound of worship to Jesus right now. Come on, let heaven hear your sound. Let heaven hear your sound. Oh, we glorify you, Jesus. You give life. You are love. You bring light to the darkness. You give hope. And you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. Come on, you give life. You give life. You are love. You bring light to the darkness. You give hope. You restore. You restore every heart that is broken. Great are you, Jesus. Great are you, Lord. Great are you, Jesus. Yeah. Great are you, Lord. Oh, it's your breath. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. Pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. Pour out our praise. It's your breath in our lungs. In our lungs. So we pour So it we out. pour out our praise to you only. Yeah. We pour our praise out, Jesus. We give you glory, Lord. Come on, everybody say, you give life. You are love. You bring light to the darkness. You give hope. You restore every heart that is broken. Great are you, Lord. I want somebody to lift those hands high one more time and say, Great are you, Jesus. Great are you, Lord. Oh, it's your breath. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. Pour out our praise. It's your breath in our lungs. In our lungs. So we pour it out. Pour out our praise to you It's your breath It's your breath in our lungs. in our lungs. So we pour. We pour out our praise. Pour out our praise. It's your breath And our lungs. our lungs. So we pour it out. We pour out our praise. Oh, it's your breath. It's your breath. Come on, lift your voice and say that. Our lungs. So we pour it out, Jesus. We pour out our praise. Oh, pour out our praise. It's your breath And our lungs. our lungs. So we pour it out. Lift your voice. Lift your voice and say, it's your breath, yes. And our lungs. Our lungs. So we pour out our praise. Pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise To you only. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will sing. Great are you, Lord. Come on, everybody, and say, all the earth will shout your praise. Our hearts Si, si, si. Felizmente, pueblo di Dios. Dame tener un amén mas duro. Felizmente, pueblo di Dios. Usante. Mi kier desea bo un feliz aña mesora. Anto ku Dios bendiciona bo. Anto mi ke lesa djis e pida aki pa aunke nos a lesa el e dia 31 pa esnan ku no tabata tei. Mi ke lesa esaki. 1 Korintionan 4 versíkulo 10. Konsiderá esaki segun bo ta bai dor di e aña 2025 aki, e versíkulo ku lo kompañá bo durante 2025. 1 Korintionan 4, versíkulo 10. I e ta bisa, Awor Yabes a invoká e Dios di Israel, bisando, O abo lo bendishoná mi di bèrdat i hasi mi teritorio mas grandi, i ku bo man lo ta ku mi i ku abo lo warda mi di tur malu, pa pena no toka mi. I Dios a dun'é loke ku el a pidi. Aleluya! Awe minta pa nos. Kuminsá ku un alabansa, laga nos djis hasi un orashon na e Dios Altísimo. O Tata, awe minta, o Señor, nos ta bini bo dilanti, o Señor Jesus, ku gratitut, o mi Dios, Tata den shelu. Nos a bin pa yama bo danki un biaha mas, o Señor, ku nos por a mira un dia nobo, ku sol a bolbe sali, ku bo, bo miserikòrdia i bo grasia ta nobo un biaha mas, o Señor. Awe meinta nos ta pidi bo pa bo Spiritu prepará e atmósfera awe, o Señor Jesus, pa nos por bin topa i enkontrá nos mes ku bo, Señor. Awe meinta habri nos kurason. Pa tanto nos duna bo alabansa, pero abo tambe, o Señor Jesus, por papia na nos, o Señor. Prepara nos oido pa nos scucha. Prepara nos wowonan pa nos mira, o Señor. Y prepara nos corazon pa nos por ricibi. Tur esaki nos ta pidi den nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Tu me haces tan feliz. Tu me haces tan feliz. Tu me haces tan feliz. Mi corazón se alegra en ti. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz, mi corazón se alegra en ti. Aleluya. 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 Jesús me hace estar feliz. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz, mi corazón se alegra en ti. Ban bisa aleluya. Aleluya. Aleluya, danki Señor. Aleluya. Aleluya, paso abo ta hasi nos felis, oh Señor. Jesús me haces tan feliz. Thank you, Jesus. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Mi corazón se alegra en ti. Aleluya. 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 Jesús me hace estar feliz. Aleluya. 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 Jesús me hace estar feliz. Jesús me hace estar feliz. Jesús me hace estar feliz. Bo tin rason pa ta felis awe mainta? Tin un kantika ta bisa, Mi ta kanta haleluya, pasobra Señor a pone mi para riba pia, haleluya. Mi ta kanta haleluya pasobra Señor kaminda mi tabata morto, El a hasi mi na bida. P'esei awe mainta kant'el ku henter bo kurason, yama Dios danki, haleluya. Awe mainta bo tin rason pa ta felis, haleluya. Ban bisa Dios kon santo e ta. Santo bo ta Señor, bo beyesa mi ta contempla. Digno di alabá Bo grandesa mi ta adorá Soberano Dios grandi Bo ta Bo ta Dios no tin un manera Mi ta acerca pa adorá Den spiritu i bèrdat. Santu bo ta Señor. Bo beyesa nos ta kontemplá, Dios. Aleluya. Abo so ta digno di alabá, mi Dios. I bo grandesa nos a adorá. P'esei nos ta bisa abo ta e Dios soberano, Señor. Grandi bo ta, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera. Awe nos ta acerca pa adora bo. Den spiritu y den berdad. Bo ta Señor, bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá, bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, No tin niun manera bo mi ta serka pa adorá. Den spiritu i bèrdat. Santu, bo ta Señor, bo grandesa mi ta adorá. Digno di adorá, bo grandesa mi ta adorá. Abo so ta soberano, Señor. Soberano Dios, Danki, o Tata, danki, Tata. Bo ta Dios, no tin niun manera mi ta serka pa adorá. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Mi ke djis imaginá bo un kos. Un dia, dia e gran dia yega. Ora nos tur ta huntu den presensia di nos Dios pa eternidat. Mi ke bisa bo huntu nos lo uni ku e angelnan. Anto un kos nos ta keda duna Dios gloria, nos ta keda bisa El e santu, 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 santu bo ta pa semper, o Señor. Pa semper bo ta santu, pa semper bo ta soberano. Aleluya. Mi ke bisa bo pa esun ku a aseptá Cristo Jesus. Mi ke bisa bo ya kaba bida eterno a kuminsá aki riba tera. P'esei mi ke bisa bo, ni maske ki bo ta pasa den bo, bo bisa Dios, aunke mi ta pasa den mi problemanan, mi sa ku abo ta santu. O Señor, mi por ta pasando den mi kosnan, pero mi sa ku abo ta soberano riba tur. Aleluya! P'esei ta bisa, nos lo pasa di bida pa bida. Aleluya! Anto ora nos ta riba, nos ta keda grita santu, santu i santu pa semper. Aleluya! Bo ta Señor, bo beyesa Mi ta contemplá. Mi se Digno di alabá. I su grandesa nos ta adorá. Aleluya. Grandesa mi ta adorá. Bisele. Soberano. Soberano Dios, kon grandi abo ta, Dios. Ban bis'é, nos ta sinti bo presensia. I p'esei, i p'esei nos ta kanta. I nos ta bisa, Gloria, aleluya! I risibí nos alabansa. I risibí nos adorashon, Señor. Ku abo so meresé, o Señor Hesus. I p'esei, Señor, i ta p'esei, Señor Hesus, nos ta kanta, nos ta kanta gloria na bo, Señor. Manga ta bisa ki Dios tan tremendo nos tin. E ta tremendo pa bo, no ta berdad? Kiko el a hasi pa bo kaba ke ta tremendo? Aleluya! E ta tremendo djis paso e ta. Nos ta duna bo e gloria, o Señor, ku abo so meresé. Nos ta bendishoná bo santu nòmber awe, Señor. O abo Yehova, Yahweh, o abo Elohim. Nos ta kanta pa bo, Cristo Jesus. Ku henter nos ser, o Señor. Ku abo so meresé, o Señor. Bendishoná ta bo santu nòmber. Aleluya. Abo so meresé alabansa. I nos ta kanta pa bo. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Nos ta bendishoná bo, Cristo Jesus. Nos ta bendishoná bo, o Yehova Dios. Awe mainta, Tata, nos sa ku nos tin un responsabilidat, o Señor, di reakshoná ora Abo move pa nos, o Señor. Ma awe mainta, komo Bo yunan, nos a bini, o Señor Hesus, no solamente pa alabá Bo, o Señor, pa lokenan ku Bo a hasi, o Señor, Ma awe nos ta alabá bo pa ken bo ta, Señor. Nos ta alabá bo, o Señor, pasobra abo ta Dios. Aleluya! Aleluya, Señor. No ta pasobra abo, o Señor, a saca Daniel for di cueva di leon, o Señor. No ta pasobra a saca Job for di verdriet. No ta pasobra a saca Israel for di esclavitud, o Señor. Asta no ta pasobra krea mundu, o Señor Hesus. Nos ta adorá bo, abo ta Rei riba tur rei, o Señor. Abo ta Señor di tur señor, aleluya. Nos ta adorá bo, abo ta nos Kreador, o Señor. Abo ta nos Dios i nos ta adorá bo, Señor. Nos ta na bo tur honor i gloria, o Señor. Abo, o Señor, e Dios proveedor, o Señor. E Dios omnipotente, Dios omnisciente. Abo nos ta adorá bo den spiritu i bèrdat, o Señor. Señor, nos ta yama bo danki. Danki, o Señor. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Aleluya. Yes, Jesus. Aleluya, no tin yu manera bo, Señor. Thank you, Jesus. Alsa bo mannan na Señor. No tin yu manera bo, Señor. Ta duna bo gloria. Mi ta duna bo gloria. Nos ta duna bo e honra, Señor. Duna bo alabansa, Señor. Abo so ta digno, Señor. Danki Señor Jesus. Señor ta maravilloso babo. Bangan de Dios maravilloso. Ta bo a lanta nos ku bo forsa i amor, Señor. No ta importa e kondishon maña mi aden. Un kos mi sa ku mi Dios ta maraviyoso. Cuanto nos ta stima bo, Señor. Ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor, Señor. No ta importa den ki kondishon maña mi a den. Mi sa ku mi tin un Dios maravioso. Un goso mi sa ku mi Dios ta maravioso. I lo mi keda bis'é, lo mi keda bisa Lo bo mi Dios. keda bis'é Ku mi stima kuantu bo mi Señor. ta stim'é. Ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso, Señor ta bon pa mi. E solo mi adorá, paso e ta meresé mi amor. Risibí e gloria, Señor. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importa e kondishon ku baña bo tin. No ta importa den ki kondishon maña mi a den. Sabi ku bo Dios ta maravioso. Un koso mi sa ku mi Dios ta maravioso. Keda bis'é ku bo stim'é pa semper i semper. Lo mi keda bis'é. Nos stima bo, Señor, nos stima bo, Señor. Cuantu mi ta stim'é. Oh, Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá mi kondishon, mi sa mi ta. No ta importá den ki kondishon mañana mi Mi sa ku bo ta maravioso, mi Dios. Un kos mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Pa semper lo mi bisa bo ku mi stima Lo bo. mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Aleluya. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Aleluya. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Semper. All the time God is good. Aleluya. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Ku lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Splendor di e gran Rei, bistí ku mahestat, laga mundu henter rekonsiliá den dje. E lus ta rondon'é. E lus ta rondon'é. E skuridat tin ku bai. E skuridat ta bai. E tembla pa su bos. E tembla pa su bos. I ta hui di tur temor. Aleluya! Ban kant'é ki grandi. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. I nos tur lo por mir'é. Oh, ki grandi Dios ta! Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Pa semper e lo t'ei. Pa semper e lo t'ei. E Dios di tur eternidat. E Dios di eternidat. E prinsipio i e fin, Alfa i Omega. Prinsipio i e fin, prinsipio i e fin. Tres den un. Dios ta tres den un. Spiritu, Tata, Yu. E Lamchi e Leon, e Lamchi e Leon. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Kanta koro ku tur bo forsa. Alsa mi man. Alsa mi man. Duna bo gloria. Duna bo gloria. Duna bo bos. Alsa mi bos. Ban adorá. Pa adorá. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Alsa mi man. Alsa mi man. Duna bo gloria. Duna bo gloria. Alsa mi bos. Alsa mi bos. Ban adorá. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios, bo meresé. Dios riba tur kos. Dios riba tur Dios. E ta digno di alabá. Bo ta digno di alabá. I nos alma ta kanta ki grandi. Alma kanta ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios. Digno di alabá. Bo ta digno di alabá. Nos alma ta keda kanta ki grandi. Alma kanta Ki grandi abo ta Dios. grandi Dios ta. Un bia mas, mango, dame koro. Alsa mi man, Alsa mi man, duna bo gloria. Alsa mi bos, alsa mi bos. Ban adorá, alabá bo Dios, alabá bo Dios, bo meresé. Alsa mi man, Alsa mi man, duna bo gloria, alsa mi bos, alsa mi bos. ban adorá, Adorá, alabá bo Dios, alabá bo Dios, alabá bo Dios, alabá bo Dios. bo meresé. Dios riba tur Dios. Abo ta digno di alabá, Señor. Digno di alabá. Mi alma kanta, Mi alma kanta ki grandi abo ta Dios. Grandi Dios ta. Dios riba tur Dios. Bo ta digno di alabá. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Ki grandi bo ta, Señor. Ki grandi Dios ta, ban ki grandi Dios Laga nos stèm yega porta di shelu oumentá. Ku tur por mira kon grandi Dios ta. Dun'é un aplouso, aleluya. Dun'é un aplouso, aleluya. E meresé. E meresé tur alabansa, dun'é alabansa oumentá. Aleluya. O Spiritu Santu, move den nos. Spiritu, Bin yena nos, Señor. yena mi, oh Señor. Bin yena nos ku bo presensia, Señor Jesus. Spiritu, Bini ku gran poder, oh Señor. yena mi, oh Señor. Bin yena nos i libra nos, Señor. Purifiká nos, Señor. Purifiká mi, lava mi, Renobá nos, Señor. renobá mi, sana Sana nos, Señor, ku bo gran poder. Ku bo poder. Purifiká mi, lava mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Nos ke ta di bo awe, Señor. Mi ke ta di bo Dios. One more time, oh sí, Señor. Spiritu, Nos ta yama bo bin, Spiritu Santu. Bin, Señor. Yena mi, oh Yena nos ku bo presensia, oumentá, oh Señor Jesus. Yes, Lord. Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor. Ku bo gran unshon. Purifiká mi, Bin lava nos, Señor. lava mi, Renobá nos. renobá mi, Sana nos, Señor. Oh Señor, ku bo gran poder, mi Dios. Purificami, lavami, renovami, sanami, oh Señor. Awe minta nos keda aktivo, oh Señor Jesus. Aleluya. Yes, Lord Jesus. Oh Señor, Oh, sí, Señor. mi creativo Dios. Oh Señor, mi creativo Dios. Aleluya. Tú mi carga, na mi Cristo, mi entrega. A mi entrega. Mi entrega. Tur nos carga, Mi tur nos cansa, Señor. Nos trece bo dilanti, Señor Jesus. Danki pa kita nos carga, na, Señor. Feliz mainta. Un bon aña. Pesnan ku mi no a mira. Ku Dios por bendishoná boso kada un. Esaki ta promé servisio di aña aki. Anto awe nos ta bai kuminsá e otro. Pasobra Señor a bisa ta bai hasi algu nobo den nos bida. Señor a bisa nos tambe awe mainta ke tin un plan pa nos bida. Un plan nobo. I mi sa, ora ai boltu, tur hende tin nan deseonan, tur hende ta skirbi, tin no ta skirbi, tin ta graba, tin be nos ta yega n'e ai aya sin por a logra e kosnan. Dikon? Nos mester duna Dios partisipashon den nos kosnan. Anto ora bo konfia Dios den bo kosnan, na final e ta bira un viktoria. Wow! Pasobra no ta hende bo ta sirbi. Manera el a bisa den Josué unu nuebe. E ta bisa, Un ta mi ordená bo, sea fuerte i tene kurashi. No tembla, pasobra mi ta bo Dios. Mi ta ku bo unda ku bo bai. Awe mainta bo bisa kara wak bo bisiña, bisa bo kara wak bo bisiña, bis'é no tembla. No tembla! Ta asuntunan di Dios. No tembla! E aña aki no tembla! Hala mas serka di Dios e aña aki. Anto awe mainta nos ta bai kuminsá nos orashon asina aki. E sala aki ta un sala di goso. Mi sa como sa sintié. E ta un sala masha dushi mes. Anto awe mahinta kiko ta na su lugá ku bosan por lanta para. Laga nos lanta para. Laga nos lanta para. Laga nos lanta para. Laga nos lanta para. Bosan sa apesar ku aña habri. Bo sa ku meimei di nos tin un hende ku no hay un brasa, no? Bo sa duna otro un brasa. Promé ku orashon aki, bai duna otro un brasa. Sali bai duna otro un brasa. Bai sali bai duna otro un brasa. Den e sala aki nos ta. Den e sala aki nos ta. Den e sala aki nos ta. Kaminda hende tin ki sinti bon. Hende tin ki sinti bon ku e ta glorifiká alsa nòmber di Dios. Importante. Importante ora bo ta glorifiká e nòmber di Señor. Spiritu ta meimei di nos. Duna un brasa, tende ku no un brasa. Na bèl so. E so den su hogar. Anto awe mainta un brasa ta na su lugá. L'e sinti bon. Amèn? L'e sinti bon, Wing. O no, o no. Asina, asina ki. E, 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 e sala aki ta se ki yama e sala di Dios. Ah, no, e sala di Dios. Si bo duna un nòmber, mi ruman. E hogar aki ta bai otro nòmber, un bèki. Kaminda hende ta sinti bon ora nan bia alabá, glorifiká e nòmber di Dios. Importante. Awe mainta nos tin personanan ku a yama pa e plan por kambia, pa Dios por kambia kos den nan bida. Nan a yama na radio. Nan ta Angela a yama mainta. Shirley a yama awe mainta. Rinelma a yama awe mainta. Ruth tambe a yama awe mainta. Ethlin tambe a yama awe mainta. Ku Astrid. Pa Dios hasi diferensia den nan bida. Pa Dios kambia e kosnan aki. Bosan ta kere ku Dios lo kambia e kosnan? Aki mi mester di bosan. Aki nan mi mester di bosan. Ku e fe, mi sa pasobra lo sosodé ku bo segun bo pensamentu. E kos ku bo ta pensa ei, esei ta pasa. Bo no ta pensa nada, nada no ta pasa. Restauracion pa salud di Ruth. Maritza ta pidi Señor pa haci algo nobo. Señor debe hacié. Pasan ta kere cu Señor lo bay cambia cu nan? Amen. Felicia, Elizabeth ta pidi Señor haci algo nobo den dje. Señor ta cla para. Dalila tambe ta pidi Señor. E ta yama danki tambe, Dalila ta yama danki tambe. Astrid ta pidi pa su famianan kompleto. Ami sa e plannan ku mi tin pa boso. Plannan pa pas, pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Ta ki nos tin ki yega. Tur hende ta anhelá pa mas mihor. Di bena kaminda e kosnan por kambia. Pasobra e enemigu no ta drumi, e ta keda sluip bo. P'esei keda konstantemente den bo palabra, hasi orashon, papia ku Dios over dje kosnan. Bo ke mira algu kambia den bo bida, kambia den bo bida di bo pareha, den bo yunan, den bo famia, den bo kolega, den bo manager. Papia ku Dios over di dje. No bai seka nan, bo mira ora bo bai seka nan kon nan ta bira, nan ta rabia ku bo. Awor ki hende a bira masha prekelbara. Bo ta mira un hende ta kore keiru riba shei binti, shei kuarenta, bis'é un kobo ta den. Wak ku hende fuerte, bo ta ki bo ta wak. Resa pa tur situashon, mi ruman. Laga nos por lanta para ban hasi orashon, yama Dios danki p'e mainta. Danki ku awe mainta nos a lanta. Hopi bia nos ta bai drumi, nos no sa mes ku nos ta lanta. Un tambe ordená bo sea fuerte i tene kurashi. First Dios ordená bo pasobra e hasi plan pa bo nanse, pa bo esistensia. P'esei e por skucha bo. E, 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 e sa di bo problemanan, e kosnan ku bo por ta pasa den. Tin bia nos ta konfia demasiado. Kere, ora bo kere lo bo risibí. Den nos bida no ta importante loke bo pèrdè no. Importante ta loke bo sobra. Den dje Dios por hasi diferensia pa bo. Pasobra un tiki kariño asina ke ta yuda bo. Un tiki amor e ta yuda bo. Un tiki pas e ta yuda bo. Te ta Dios. Ta Dios por wak pa bo. Amen. Tur loke mi tin bo tin mester, pero tur loke mi ta buska abo tin'é. Tur mester di otro. Awe mainta suma di bo wak i bis'é mi mester bo. Bis'é, bis'é. Bo no kere si bis'é mester di bo. Nos mester di otro. Nos mester di otro mas ku nunka. Dal un stap di fe bin dilanti. P'e kosnan di aña aki haña un solushon. P'e bin bin dilanti, bin. Dal un stap. Si bo ta kere ku Dios ta bai kambia kopa, bin, bin, bin. Bin dilanti, bin. Bin, bin. Bin. Bo ta kere esei, bin. Bini. Si bo ta kere ku Dios ta bai kambia koi pa bo, bin. Bin. I Dios lo hasié pa bo. Dios lo hasié pa bo. Dios ta bai kambia, ta bo sa ki bo ta biba. Abo sa ki bo ta pasa den. Niun ni sa lo bo ta biba. Tin kos ta ku ta bo ku Dios so sa. Kòrda papia ku Dios, bo papia ku hende. Atende? Papia ku Dios. Ami ta bai na rudia. Esun ku por bai na rudia, ta bai na rudia. Pero niun hende no keda sinta. E ta muchu Dios pa nos keda sinta. E a traha mundu, nos por keda sinta p'e. Laga nos lanta, para. I ami ta bai abou. Mi ta bai abou. Mi ta bai papia ku Dios. Oh, sí, Señor Dios. Amante bondadoso Dios. Promé lugá, danki ku ta bo ta Dios. Danki ku ta bo a traha tur kos. Danki ku bo ta doño di tur kos. Tata Santu, bo a mira kada un ku a bin bo dilanti awe. Tata Santu, nan sa i nan ta konvensí ku abo lo hasi un kambio den nan bida. E preokupashon di yu, kasá, kolega, trabou, familia, Mi sa ku bo ta bai kambia e kosnan aki, Señor Dios. Toka mente i kurason di kada un ku awe mahinta mester rekonsiliá, mester pordoná, ku mester laga lòs, Tata Santu. Ku bo por kambia e kurason di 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 karni, bo por kambia e kurason Di heru Tata Santu pa un di karni. Hasié di karni nes momento aki. Tata Santu nos ta pidi bo awe mainta Tata Santu toka di nobo na kada relacion Tata Santu. Kada casa relacion di casanan Señor Dios. Kora riba esun ke mes ta mama mes ta tata Señor Dios. Ku ta pasando momentunan difísil. Sabi ku tabata Dios tawa por su diferensia. Toka awe mahinta. Danki pa e plannan maravioso ku bo tin ku nos bida. Danki pa e grasia ku bo tin ku nos, Señor Dios. Awe mahinta, Tata Santu, nos yunan, nos hóbennan, nos nietunan, Tata Santu, ku ta pasando momentunan difísil de tentashon, Señor Dios. Amén, nos ta pidi bo, Tata Santu, pa bo kita enemigu fe nos yunan, nos nietunan, Tata Santu. Hasi nan liber, awe mainta, Señor Dios. Su ku hasi liber, ta liber di bèrdat, Señor Dios. Tin di nos yunan no ta na Kòrsou, nan ta biba leu fe nos, Señor Dios. Bo mannan ta kòrtiku. Bo reino ta surdu ku bo no por influensiá nan pa nan wak abo ku ta Dios. Bendishoná nos entrada, nos salida, Señor Dios. Meimei di nos tiene ku no tin trabou, ku tin deseo di tin un trabou, Señor Dios. Habri un porta p'e, Señor Dios. Nos ta bo danki, Tata Santu. Danki pa bo mensahenan di 2.24. Awor aki pa e promé mensahe di 2.25. Bendiciona e ruman cu ta bay trece palabra, Tata Santo. Sigui ungié, Señor Dios. Hale mas cerca di bo tur dia, Tata Santo. Bendiciona nos cada un. Trece nos semper pa nos sigui glorifica su bo nomber, Tata Santo. Paso ta bo ta Dios. Bo conoce necesidadnan di memey di nos. Bo sa loke nos ta biba. Bo sa loke nos ta pasa. Pero ta bo nos por konfia. Ta bo nos ta sigui konfia, Tata Santu, pa bo duna nos vishon, pa bo duna nos direkshon pa e situashon ku nos por ta den, Señor Dios. I danki pa e plan maravioso ku bo tin ku nos bida. E grasia, e don di fe ku bo ta planta den nos, ta serka abo nos ta buska refugio, Señor Dios. Nos ta bo danki. Keda ku nos awor i pa semper. Ta nos orashon. Den nòmber di Hesus nos tur ta bisa. Esun bani bo wak e bis'é Dios bendiciona bo. Amen. Dios bendiciona. Hallelujah. Thine the glory revive us again. Aleluya, tur gloria. Aleluya, amen. Aleluya, di bo t'e gloria, reviva nos awe. Reviva nos awe. Reviva nos awe. Reviva nos awe. Aleluya. Dios ta bon. Amen. Na e momentonan aki nos a yega na e e parti di ofrenda. Mi ta pidi e ushernan pa pa prepara. Mientras tanto ku mi kier a kompartí djis den kòrtiku algun versíkulo ku bo. Anto e ta bai over di dunando Dios tur honor i tur gloria den tur forma. I ami den mi bida personal mi ta mira asta mi donashon na Dios komo un forma di mi alabansa. Anto e e apòstel Pablo ta bisa ku ora di duna tur hende mester duna di akuerdo ku loke nan a disidí di nan kurason. No tristu òf farsá, pasobra Dios gusta hende ku ta duna kontentu. I skucha e siguiente versíkulo, e ta bisa, I Dios por duna boso tur kos na abundansia, ya semper i den tur sentido boso por tin mas ku sufisiente pa boso mes i pa kontribuí ku tur bon obra. E ta sigui bisa, Dios ku ta proveé simia pa e sembradó sembra kuné i pan pa hende kome, lo duna boso simia ku lo multipliká. Ya e bon ku boso ta hasi ta bira un kosecha riku. Dios ta enrikesé boso den tur kos, pa asina boso por ta generoso tur ora. Asina hende lo gradisí Dios pa boso donashon ku nos ta entregá na nan. E versíkulo ta 2 Korintionan 9, versíkulo 7 te ku 11. I ami mi ta ta mi konfiansa ku segun bo ta sembra ku Dios mes por bendishoná bo. Kisas ku ideanan, kisas ku bo mannan ku lo bo obra kuné, pa asina bo tin sufisiente pa bo i tambe pa otronan. Un kurason yen di gratitut. Nos a bin dilanti bo. Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku hasi pa nos. Duna bo alabansa adorashon. Un kurason yen di gratitut. Nos a bin dilanti bo. Bai ama bo, masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Duna bo alabansa i adorashon. Lo bo lanta para ku mi, ban dunele tur gratitut, aleluya. Danki, Señor. Nos ta yama bo danki, Señor Jesus. Thank you, Jesus. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Ja, we danken u, ja, ja. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Ku bo a hasi pa nos. Ku bo a hasi pa nos. Oh, danki, Señor. Awe mainta Tata nos ta gradisí bo Señor Jesus. Nos ta yama bo danki o Señor. Tata awe mainta konsiderá nos sembradónan ku a sembra den bo reino Señor Jesus. I nos sa o Señor pa medio di bo poder o Señor Jesus abo lo multipliká o Señor Jesus e simianan aki o Señor di formanan ku nunka nos a pensa o Señor. Awe mainta nos ta asina gradesido o Señor Jesus na bo pa loke ku bo a hasi o Señor. Yes Jesus. Yes Jesus. Nos ta asina gradesido o Señor Jesus ku awe mainta nos ke ta un bendishon pa otro o Señor. Aleluya. O Señor, nos ta pidi bo, o Señor, pa abo hasi uso, o Señor Jesus, di nos gratitud na bo, Señor. Toka hende ku no tin, o Señor Jesus. Hiba e palabra kaminda no a bai ainda, o Señor. Proveé, o Señor Jesus, pa esnan ku mester di dje, o Señor. Aleluya. I bendishoná tur e mannan awe mi hinda, o Señor Jesus, ku a tira, o Señor. I nos ta pidi bo, o Señor, pa bo bendishoná i pa bo multipliká den nan bida maneranan ku nunka nan a pensa, o Señor. Nos ta pidi bo pa abo hasiele, o Señor Jesus, pasobra nos sa ku no tin niun otro nòmber mas haltu ku bo nòmber, o Señor, niun otro Dios riba bo, o Señor. I nos sa ku abo ta hasiele, o Señor. Nos sa ku abo lo hasié, o Señor. P'esei, o Tata, usa nos, o Señor, den tur manera, o Señor, di akuerdo ku bo boluntat. Den e nòmber di Cristo Jesus. Amèn. We give yes, Lord. Ki dushi ta su presensia. Amen. Ki dushi ta ora yunan di Dios por bini huntu, alabá nan Dios asina aki. Bendishoná nan Dios asina aki. Tin kompañerismo den Kristu. I tende Señor papia awe mainta. I awe mainta Señor tin un palabra profétiko pa bo. Profétiko kaminda loke Dios bisa. Si bo kere Dios awe, e ta i sosodé den bo bida. Bo ta kla awe mainta? Bo ta kla awe mainta? Señor, papia. Papia, Señor. Bo sirbidónan ta tende. Papia, Señor. Amèn. E tema pa awe mainta ta tempu pa un upgrade. Ta tempu pa un upgrade. Ta tempu pa bai pa un mihó, un vershon mas avansá di mi. Haleluya! Ta tempu pa e mihó ami. Ta tempu pa mi wòrdu halsá den haltura. Ta tempu mi alkansá e premio. Ta tempu mi alkansá ekselensia. Ta tempu mi kana den e halturanan di mi yamada, di mi propósito selestial den Kristu. Ta tempu pa mi upgrade. Un término ku siguramente bo ta skucha hopi den e mundu di IT etcetera, di computer ku tin momentu ku bo tin di kambia bo vershon. Pasobra e vershon ku bo tin ei ya e no por karga sierto software i sierto programanan, si òf no? Ok. Tin bia bo tin di kambia, update bo computer mes, a mi sa ki vershon ta e ultimo awor aki pasobra simplemente sierto kosnan nobo, sierto featuresnan util ku por hasi kosnan mas grandi no ta traha riba bo computer of den bo programa ku bo tin awor aki. Tin bia bo tin di oumentá e kantidat di bo bytesnan, tera, mega pasobra simplemente e programa ta tuma asina tantu espasio ku bo no ta but'é den e kos chikitu ku bo tin ei. I ta tempu e ora ei pa bo grade up, pa bo karga kos ta mas grandi. Pasobra tin kos ku simplemente ku bo vershon bieu le ta demasiado slow, bo ta ei? Le ta demasiado inefectivo. I by the way, tin kosnan ku simplemente lo no tra den bo vershon bieu. Tin programanan ku bo vershon bieu no por karga. Ke pensamentu ya mainta ta tempu pa un upgrade, pa un mihó vershon di bo. Pero mi ta salvo realme AD, computer IT, den ta realme di bida i den forma partikular bo bida spiritual. I pa hopi di nos, pa tur di nos, ta tempu pa un upgrade, pa un mihó vershon di nos. Kiko ta indiká nos? Kiko ta indikadornan? Kiko ta e síntomanan ku nos òf bo tin mester di un upgrade? Bo a mira awor den computer ki ta bisando bo ora ta tempu pa upgrade. Kosnan ta funshoná, kosnan no ta logra, kosnan no ta kana, kosnan no ta move, kosnan no ta bira grandi, yen features no ta traha. Awe mainta indikadornan ku ta un tempu pa den bo bida spiritual, bo relashon ku Dios, den bo yamado selestial, ku ta tempu pa un upgrade. Si bo a binti bo un bida komo kristian, pero un bida mediokre, un bida di lora, un bida bashí komo kristian, mi tin notisia pa bo awe mainta, Señor di, Enemigu a bini pa hòrta, mata i destruí, ma ami a bini pa boso tin bida i bida abundante. Awe mainta bo bida den Cristo ta abundante? Bo bida awe mainta ta yen di goso? Bo bida ta yen di poder awe mainta. Bo bida ta yen di viktoria. Bo bida ta yen di kosnan grandi. Awe mainta mi ta puntra. Bo mester den upgrade paso Señor di mi plan ta, mi plannan pa boso ta grandi, mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Mi plannan no ta mediocre, e di mi plan no ta pa bosnan ta rabu, sino kabes. Mi ta puntra bo mainta, bo ta rabu of bo ta kabes? Anto si te ainda bo ta ta rabu ruman, ta tempu pa un upgrade. Pasobra Señor ku bida abundante. Pa binti bo un bida komo kristian inefektivo. Leu for di bo potenshal, for di bo yamada den Kristu Hesus. Pasobra bo yamada ta grandi, bo sa. Ora Dios a yama bo, tira man den multitut, skohe bo. E di mi plannan ku bo ta grandi. Bo ta temerosamente maravioso. Bo haña grasia den mi bista. Mi ta puntrando awe meinta, unda bo ta bibando den bo potenshal, kaminda Dios a yama bo, grandesa ku el a depositá den bo, donnan, abilidatnan ku el a duna bo, giftnan ku el a duna bo, poder ku el a duna bo. Kuantu efektivo bo ta komo yu di Dios? Oh, unda bo ta awe mainta komo yu dje elegí di Señor? Oh, awe mainta, mi ta puntrando, bo ta efektivo komo kristian? Kisas bo tin mester, mi tin mester di un upgrade. Si awe mainta bo kresementu ta limitá, bo no a krese òf mi no a krese, Òf nos a krese tiki den konosementu. Nos a krese tiki den madures. Nos a krese tiki den santidat. Nos a krese tiki den viktoria riba piká, riba debilidat, riba bisio, riba rasgo di karakter. Mi ta puntra awe mainta, Bo no ta kere ta tempu pa un upgrade? Ruman, si nos no a krese den konosementu, den bo relashon ku Dios, si bo no krese awe mainta, ruman, den bo yamado selestial, den bo propósito, mi ta puntra awe mainta, Si bo no krese awe den vense, si bo no ta vensiendo debilidat, bisio, kosnan ku bo bisa, Señor, mi no ke mas, ainda bo ta luchando ku kosnan ku bo tin aña den, aña afó ta lucha kuné. Oh, awe mente mi sa bo ta tempu pa un upgrade. Si ainda bo ta wòrdu derotá konstantemente, Enemigu tin bo den su gara, bo ta mara na kadena. Ta tempu pa un mihó vershon di bo i di mi. Haleluya. Si awe mainta bo bida no ta abundante, bo no ta, bo no ta sintiendo e plenitut di Dios. Si bo orashonnan awe mainta, bo bida resa tantu tempu, pero bo puntra kuantu di bo orashonnan a wòrdu kontestá? Kuantu kos bo a pidi p'e i no sosodé? Bo no ta kere ta tempu pa un upgrade den bo bida di orashon? Bo no kere ta tempu mira e man Dios a bisa nos, Boso tin tur loke boso pidi den mi nòmber, segun mi boluntat ku mi revelá na bosnan, boso ta risibié. Si bo no a risibié, bo bida di orashon ta débil i suak. Bo no ta kere ta tempu pa un upgrade, un mihó vershon di bo. Awe mainta mi ta puntra si den bo bida komo yu di Dios, kuantu bo ta testifiká dje poder di ora Dios a yama bo. E di m'a yama bo pa bo ta piskadó di hende. M'a yama bo pa konsolá e tristunan. M'a yama bo pa yama pekadó di arepentimiento. M'a yama bo bira e mundu ki kabes abou. Anto kon bin rondó di nos tin tantu hende ta sufri, tantu hende ta yora, tantu hende pèrdí? Mi ta puntra mi meinta, no ta tempu pa un upgrade? Den nos yamada pa di bèrdat hasi hende piskadó, siguidó di Kristu? Unda e poder di evangelio ta? Unda e poder di e pueblo di Dios ta? Kon bin e mundu ku ta sink den perdishon, den degradashon? Unda kristiannan ta? Iglesia ta kada shen mèter tin un misa. Pero mundu ta kada dia mas degenerá moral, degenerá spiritual. Unda e pueblo di Dios ta? Ta tempu pa un upgrade. Kon unda e unda e poder di testifi unda e manifestashon di poder di Dios ta ku nos ta papia ku enfermonan lanta nan, hende tumbá abou nos ta papia nan ta lanta, hende deskonsolá ta haña konsuelo. Unda e manifestashon ei ta? Indikashonnan ku nos tin mester di un upgrade. Indikashon ku nos tin mester di un upgrade. Mi ta puntra bo ainda, bo influensha rondó di bo? Bo influen, kon bo ta influenshando bo ambiente, bo koleganan, bo trabou, bo yunan komo yu di Dios awe mainta? Ki bo influensha ta? Nan lo bisa sin e hende nos no por sin dje? Of nan lo bisa mi no t'ei? Awe mainta e mester nos mete reflexion pa bo comprende prome cu mi ta kere nos tur mester di un upgrade, un miho version di nos y ta tempo. Si awe mainta como cristian, como yu di Dios, lei mi asina aki, cual fe ki dia Dios a revela bo cosnan? Fe ki Espíritu di Dios a revelá bo, duna bo vishon, ruman, den bo yamada. Señor, den e dianan aki e hóbennan lo tin vishon, e bieu lo tin soñonan, plannan grandi pa ekspandé e reino di Dios. Mi ta puntra bo, ki dia bo a tende Señor pa bisa den ki esaki ta mi soño, esaki ta mi plan? Kos ta bai revelashonnan di Dios lately, no pensami di aña pasá, dos aña pasá, dies aña pasá, ayera. Kiko Dios ta revelando bo? Kiko nobo El a mustra bo awe mainta? Ka kaminda ta abriendo bo dilanti awe mainta? Oh ruman, si revelashon ta skars, si inspirashon ta skars, ta tempu pa un upgrade. Awe mainta si kos ta bo resultado komo yu di Dios, ainda bo ta kana den debilidat, sin viktoria, i e kosnan no ta funshonando, ta tempu pa un mihó vershon. Awe mi bisa bo ta tempu pa nos bai mas huntu. Ta tempu pa ban pa ekselensia. Tende Señor aki. Ami sa e plannan ku mi tin pa boso. Un pa duna boso un futuro, no pa kalamidat. Boso lo buska mi i boso lo haña mi, i lo mi mustra bosnan maravianan. Paso mi kaminda no ta boso kamindanan, mi plannan no ta boso plannan, paso mi plannan ta muchu mas haltu, mi kaminda ku boso pensa. Awe men Dios ku bisa bo, su plannan ku bo, su vishon ku bo, su meta ku bo ta muchu mas haltu ku bo pensa te awor. Bo ta ei? Bo ta kla awe men pa Dios upgrade bo? E di na esun ku ta poderoso pa hasi tur kos den tur área di bida muchu mas abundante, muchu mas grandi, eksesivamente mas di loke nos por pidi òf pensa. Bo ta kla pa Dios hiba bo na haltura ku bo wowonan no a mira, ku bo orea no a tende, bo no tin referensia awe mainta? Bo ta kla pa un upgrade awe mainta? Ta tempu pa un kambio radikal. Ta tempu pa un mihó vershon di nos. Awor, lo bo puntra mesora, ta kua ta e featuresnan, ta kua ta e kosnan di e vershon nobo? Ki ta e kosnan den e vershon nobo ku no tin den e vershon bieu? Laga mi sa bo tin masha hopi features nobo. E abo nobo tin abilidat ku bo no a pensa. E abo nobo ta kasi kasi omnipotente. Spiritu di Dios ta biba den bo. Bo sa ken bo ta awe? Mario bo sa ken bo ta di bèrdat awe mainta? Bo sa ki ta e featuresnan di e vershon nobo di bo? Bo sa unda Dios ke hiba bo awe mainta? Alai mi na bo ta bo dos features di mas importante. E kos mas importante pa upgrading aki. Dos kos mas importante awe mainta. Number uno. E vershon nobo di bo i di mi, e buki di Hechosnan kapítulo unu versíkulo ocho. Hechosnan unu, loke Dios ta bai hasi den e tempu aki. Hechosnan kapítulo unu versíkulo ocho, mi tambe promé feature, awe mi laga e Señor papia den bo kurason. Awe mainta laga nos bisa Señor papia bo sirbidor ta tende. So by the way hopi dje kosnan aki bo sa tin bia ora bo ta instala e aparatonan aki bo mester follow e instrukshonnan si of no? Tin bia bo ta hasta un CD ku ta bisa bo hasi kiko, klik klik, primi funshon tal, funshon tal, bo tin di tende. Loke esun ku ta instalá ta bisando, i awe meinta Dios ke instalá un vershon nobo den bo. Tende su palabra awe meinta. Echosan kapítulo unu, versíkulo ocho, Ma boso, ma boso, e promé ko, loke tin mester upgrade awe meinta. Ma boso lo risibí kiko? Kiko boso risibí? Poder. Ke awe mi, Dios ke bisa bo, mi ta bai duna bo poder muchu mas grandi ku bo a pensa bo tin. Amen? Bo misa amen awe mainta. Señor bisa bo awe mainta, e upgrade ta nifiká mi ta bai duna bo poder, skucha bon, no kualke poder, Mi ta duna bo poder. Anto kon e ta hasié? Ora e Spiritu Santu bini riba boso. O awe mainta e mensahe ta. E mensahe ta awe mainta. Number uno. E mensahe ta awe mainta. Pa no perde nada nada. P'esei mi ta wak rato asi pa nos no perde nada nada di e Palabra di Dios sabiamente. E vershon nobo di bo ta bai tin muchu mas poder ku tur vershon anterior. Laat mi repiti awe ainda. Nos ta den aña binti 25. 20 25 ta sinku bia sinku. Sinku ta penta. Penta. Bo ta kòrda ki ora Hesus a bisa, Boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bini riba boso. Awe mi ke bisa bo, Hesus a bisa disipelnan, Keda warda mi na Herusalèm, pasobra mi ta bai. Pero ora mi bai, lo mi manda e otro Konsolador, e Spiritu Santu, i e lo ta ku bosnan i lo e ta den bosnan. Lo boso wòrdu yená ku e plenitut, e totalidat di Spiritu Santu. Awe mainta, bo vershon nobo i mi vershon nobo ta e hende yená ku e plenitut di Spiritu di Dios. Aleluya! E di, Boso risibí poder nobo ora Spiritu Santu bini riba boso. I atenshon, i boso, e vershon nobo, e vershon nobo ta e vershon ora Spiritu di Dios baha riba nos den plenitut i den e último, den ku Señor a bisa, den e último dianan, promé ku fin di tempu, lo mi basha di mi Espíritu riba tur karni. I boso lo profetisá, boso lo siña kosnan, milagernan lo tuma lugá, kosnan grandi lo pasa. Nos ta den e aña, den e tempu, den e seizon di awaseru awe mainta. I laga mi sa, i si bo ta kla, Dios ta hasié ku bo. E ta hasié ku bo awe mainta. E di wak, boso risibí poder ora Spiritu Santu bini riba boso. I boso lo ta mi testigu. Wak e vershon nobo. Boso lo ta mi testigunan na Herusalèm, henter Hudea, Samaria i te na e parti mas alehá di mundu. Ki Señor ta bisando awe mainta? Ku e vershon nobo, Dios lo basha Spiritu Santu di Dios den nos i nos lo testifiká tur loke Hesus a hasi, nos lo ripití den e nòmber di Hesus. Oh, aleluya! Ku otro palabra, nan lo bisa, nan lo mira bo bisa Hesus. Nan lo mira Kristu den nos. Awe mainta, ruman, mi ke, oh, bo ta, mi sa bo ta kla awe mainta. Señor di wak, boso lo ta mi testigunan. M'a prediká tende ki katibunan tabata liber. M'a papia kibra kadenanan. M'a lanta hende deskonsolá. M'a lanta hende kibrá. Oh, oh, m'a, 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 m'a hiba na arepentimiento. Oh, abo, e, e kosnan ku Hesus a hasi ta bai ripití den nos bida. E poder di Hesus ta ripití den nos bida. E presensia di Hesus ta ripití den nos bida. I e karakter di Hesus lo ta den nos. O atenshon awe meinta. Atenshon, e mihó vershon ta e vershon ta instalashon di Spiritu Santu den gran medida den último dianan aki. Ta e segunda yobida di awaseru. Beibel di e awaseru tempran ta kai, ma e ta nos den e tempu di awaseru lat pa hese kosecha, pa kosnan grandi pasa. Joel a bisa, M'a mira un moveshon meimei dje pueblo di Dios. Hende bo ta alabá Dios. Evangelio a bai ku gran poder i gloria. Enfermonan a wòrdu kurá, paralítikonan a kamna, hende den pos a wòrdu saká, hendenan mará na kadena a wòrdu hasi liber. Unda e poder ei ta awe mainta? Fe ki dia bai kue un hende tumbá abou lant'é den e nòmber di Hesus. O fe ki dia ba deklará un hende ya predik'é el bisa ata mi aki. Fe ki dia ba ba kue un morto spiritual, un morto emoshonal lant'é. O nos ta den e tempu ruman awe mainta. Nos mester di mihó vershon. Anto e promé kos e Spiritu di Dios lo bin, anto nos lo testifiká di Hesus. Laga mi bisa bo, o awe mi ke pa bo sa, e di boso risibí poder. Bo sa dikon? Poder muchu mas grandi di loke nos a pensa. Poder muchu mas maravioso di loke nos a risibí. O awe mi ke bisa bo, ta tempu pa di bèrdat nos mira manifestashon dje poder di Spiritu Santu. Anto, mi ke pa bo komprondé awe mainta. E Spiritu di Dios ei ta bin yen yen di vishon i yen yen di revelashon. Dios ta bin mustra bo kosnan, mi ruman, awe mainta. Atenshon! Revelá bo e sekretonan di Dios, mi ke bisa bo. Depositá poder i grandesa den bo. Tin nos lo papia ku hende deprimí i nan lo sali for dje pos ei. Hende ke bishita sikólogo mi sa kuantu aña sin por kura, ma abo lo pone man riba nan, nan lo wòrdu kurá. Bo te awe mainta, ruman? Akaso tin algu imposibel pa Jehová? Bo a ripara kon importante ta pa nos bai perfekshon nobo? Mira kuantu hende ta sufri den mundu aki. Mira kuantu hende desesperá. Mira kuantu hende mana kabes. Kuantu hende bou di strès. Unda kristiannan ta? Oh Señor, awe mainta. Lord, do it. Hiba nos siguiente vershon, awe mainta. Hiba nos siguiente vershon, oh Dios. Mi ke bisa bo, Espíritu Dios bini na revelashon. Duna bo vishon. Bisa bo bisa tal hende tal kos, ruman. Bo ta awe mainta? Señor bisa mi ta deklará riba bo bida, bo lo riba bo yunan, riba bo bisiñanan, kosnan lo pasa. Mi ke bisa bo awe mainta. O ora nos risibí pa bo bai siguiente vershon, esaki mester pasa. Nos mester risibí poder, poder sobrenatural, poder total, poder omnipotente dje Spiritu Santu. Bo ta klawe mainta. Bo ta klawe mainta. Pero bo ripará, si bo no para ketu realisá bo kondishon, nada no ta kambia. Si bo no para ketu, p'esei no laga e situashon ku nos ta den awor aki, e bida mediokre, tristu, sin poder, no, laga e hasi bo sinti ku asina aki no mas. Awe no no konformá bo mes mas ku frakaso, ruman. Bo no wòrdu krea no mas. Bisa bo meinta no mas. No mas. No mas. Dikon bo konformá bo mes? Awe meinta mi ke bo bo komprondé. Hesus a bisa un momento wak, tende Hesus aki, ku e disipelnan, Ta kumini bo stan ku ami bai. Ta kumini bo stan ku ami bai. Pas Hesus e promé vershon, e di pero tin un upgrading. Ta kumini bo stan pa ami bai. Bo sa dikon? Si mi no bai, e Spiritu Santu lo no bin. Ma si mi bai, ami lo mand'é dje Tata. I bo sa dikon ta kumini bo stan ku mi bai? Pasobra ami por ta ku bosnan, meimei di bosnan, rondó di bosnan, pero mi no por ta den bosnan. Oh, mi por ta den bosnan, ma e Spiritu di Dios, e lo ta ku bosnan i lo e ta den. Oh, haleluya! Oh, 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 Señor, papia, Señor. Wak, wak, bari para disipelnan aki. E gai na e kana ku Hesus tres aña largu. Tres aña largu. Nan promé vershon. Kana ku Hesus. Mira Hesus hasi milager, kura enfermonan, etsetera. Bo ta ei? Ma e gainan aki, kanando ku Hesus, debil. Kanando ku Hesus, papiando ku otro konstantemente ken ta mas grandi den reino di Dios. Bo ta ei? Bringando ku otro konstantemente. Ata mama di dos ta bin bisa Señor, dia bo den bo reino pone un na man drechi, un na man robes. Ok? Nan komo ne nada. Ni un milagro nan por a hasi. Es mas, un biaha nan bai purba saka demoño, nan por ni saka demoño, bo ta kòrda? Nan no por a saka demoño. Nan no tabata por. E hòmbernan aki kana ku Hesus tres aña largu. Ora nan ta bin pa arestá Hesus, despues di tres aña, un kristian ka bai misa dia aden dia afó, tur djasabra den tèmpel, djadumingu den tèmpel, enfin, tres aña kanando ku Hesus. E hòmber ta saka un lansi den bandas na kino, buska kabenda pa kita afó. Bo ta ei? Nan no a kambia. Anto tin hopi hende Cristo ta pafó. Nos ta den religion, nos ta den iglesia, nos, pero e cambio, e version nobo di Jesus ta bisa, ta p'esei ta cumini bosan cu mi bai. Pasobra ora Spiritu bin, e ta den bosan, e si ta trece cambio. Awel, a bisa, e mesun hombernan debil aki, e mesun homber cu por saca demonio aki, ora e Spiritu di Dios baha den nan, nan ta drenta e mesun dia ei. Pedro ta sali prediká, e hòmber ku por a prediká nada ei, ta prediká den un solo dia, un mensahe, 3000 alma ta bini na Señor. Bo t'ei ora bo vershon nobo bini aden? E e mesun hòmbernan aki. Pablo, Juan ta sali for e tèmpel, ta sali, tin un hòmber ku tantu aña ta pará dilanti tèmpel ta pidi limosna. Ta pidi limosna. Ma awor, den e vershon nobo, ku Spiritu Santu ta den aki, oro i plata nos no tin. E hòmber débil, e hòmbernan sin poder, oro i plata nos no tin, ma den e nòmber di Hesus, ku e poder di Spiritu Santu, lanta bo kamna. I mi ke bisa bo, e paralítiko lanta kamna. Awe mainta tin hopi hende paralisá ku lo kana. Ora bo risibí e bo vershon nobo, e Spiritu di Dios den interior. Oh Señor, hasi awe mainta. I di ta kuminí bosnan ku mi bai. Milager lo tuma lugá, liberashon lo tuma lugá. No solamente esei, bo sa ku Spiritu di Dios a trese tres pei importante, no lubidá nan. Pei, pei, pei kos bon. No pei di papiamentu nan aki. Tres pei, tres pei. Spiritu di Dios ta trese e poder di Dios, e poder di Hesus i ta bin den bo tambe, poder pa vense demoño, poder pa kibra tur kadena, poder pa transformashon. Lei bisa kos ku bo mer por a kambia den tantu aña. E Spiritu di Dios i den e interior, ora bo tin konvensí ke t'ei, ke t'ei, bo ta viktoria, ruman. Pa kibra tur kadena, poder, poder, poder pa testifiká, poder pa papia, influenshá otronan, poder ku bo palabra no ta bolbe bèk bashí. Aleluya! Poder. Number dos, e Spiritu Santu ta trese e presensha di Kristu. Bo sa ke ta biba den bo. Pablo di, Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, sin embargo, mi ta biba, ma no mi mes mas. Kristu ta biba na unda? Den mi. Ke mi, ke disipelnan Kristu por a biba den nan. Pero awe, e vershon nobo di nos ta e vershon kaminda bo sa, bo sa, bo sa ku Kristu ta biba den mi i bo spiritu na testimonio ku bo ta un yu di Dios. Amen. Dios a demostrá bo ta un yu di Dios. Obviamente, e di tres kos, e ta trese e personalidat, e karakter di Kristu, ruman. E vershon nobo di bo, bo ta estima manera Kristu, pensa manera Kristu, hiba un bida santu manera Kristu, un bida deboto manera Kristu, un bida yen di goso manera Kristu, un bida di viktoria manera Hesus, un bida viktorioso riba piká, debilidat, bisio. Oh, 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 Señor, obviamente. Bo ta kla bo mihó vershon? Oh Señor, help us today. Yuda nos. E di dos elemento, number uno, bo ta ricibi poder. E features nobo tin poder nobo, diferente fe dje version prome. Number dos, e version nobo di bo y di mi lo tin un mente transforma. Tur e djarason anochi, bo ta kòrda djarason anochi, mi ta tene tema kompleto awanochi. Mi a bisa ku un serie di sinku mensahe ku tin raakvlakken, mañana mei di mi ta konkluí ora Dios a forma nos un biaha mas. Pero e e kos importante, e vershon nobo di bo, Dios ta bai duna bo. Un mente transformá. Un mente renobá. No tin nada mas poderoso ku un mente transformá. E mihó vershon di bo ta abo ku un otro forma di pensa, ruman. Loke Dios ta bai hasi, e vershon nobo di bo ta bai pensa diferente. Haleluya! Pasobra nos ta manera nos ta pensa. E apòstel Pablo ta roga nos den Romano 12 pa nos presentá nos mes komo sakrifisionan bibu i se i no konformá nos mes. No konformá nos mes ku un bida frakaso, débil, sin goso, sin viktoria, sin poder. E di ma sea transformá dor di renobamentu di boso mente. Oh, awe mainta e vershon nobo di bo i di mi, e upgrade di bo, ta e ami tin un mente nobo. Ku ta pensa diferente, ku ta pensa asina aki, Si Kristu ta den mi, ken por ta kontra mi? Ku ta pensa asta ki ami a wòrdu krusifiká ku Kristu, mi no ta biba mas. Mi ta konvensí dje realidat ei, ku e ta biba, esei ta mi mente nobo, e ta biba den mi, mi sa ku e ta biba den mi. I ora bo kere, e ta duna testimonio ku e ta biba den bo. Ku e ta biba den bo. Obviamente, Señor. Papia na bo pueblo, Señor. Ku nan por tin experiencia aki. E mente nobo di fica, no? Paso Cristo biba den mi, tur cos mi por den Cristo cu duna mi fortalesa. E mente nobo ta bisa mi, paso Cristo biba den mi, den tur circunstancia mi ta mas cu vencedor. E mente nobo ta bisa mi cu no importa kico mi pasa den, tur cos ta obra hunto pa bon. Dus mi ta mira tur cos diferente. E mente nobo awe meinta ta e mente bisa mi tur cos mi ta mas cu vencedor. E mente bo bisa si Dios ta pa mi ken ta por ta contra mi? E mente bo bisa gewoon ken lo separa mi dje amor di Dios? Tribulacion, prueba, hende, loke nan a bisa, loke nan ta pensa di mi, den tur e cosnan aki mi pensamento ta Mi ta mas ku vensedor. I Barebel di bisa mi, si bo tin e Spiritu di Dios, bo tin e mente di Kristu. Bo ta pensa, bo sa e Bijbel ta bisa bo, ora bo tin e mente di Kristu kuné, mi ta kue tur otro pensamentu. Tur otro pensamentu mi ta mara nan pa nan obedesé Kristu awe mainta. Pa nos por konosé boluntat di Dios. Awe mi mester komprendé ku bo no ta e mesun hende mas. Como e aña aki no, ke mi, mi ta guiá pa e Spiritu di Dios. Tende e Bijbel aki, esnan ku ta guiá pa e Spiritu di Dios, ta nan ta yunan di Dios. Ta nan ta yunan di Dios. I tende e Bijbel aki, i si bo no tin e Spiritu di Dios ku ta guiá bo, anto bo sa kon importante e Spiritu di Dios ta konosé mente di Dios. E konosé boluntat di Dios, e konosé pensamentu di Dios. Anto e den bo ta revelá bo e pensamentu di Dios, e mente di Dios, e deseo, e ta revelá bo e boluntat di Dios. I bo orashonnan asta ta bai ta manera Dios. I tur bo orashonnan ta kontestá. Den e nòmber di Hesus, abo e mente, Señor, duna nos mente nobo. I tende e tèks aki. Sea transformá i no konformá boso mes. Skucha bon, e mente nobo, e vershon di bo, no ta un mente konformista. Awe mente, Señor yuda mi. Rumannan, e mente nobo, Romano bisa, sea transformá boso mente, ma no sea konforme e mundu, ke mi no konformá bo mes. Nada lo kambia si bo konformá bo mes. Tende bo por kambia bistí, kambia paña, fecha por 24 por 25, ma si bo no kambia aki riba, nada no kambia. O awe mainta, Señor, no konformá bo mes. Pa bo un vershon nobo awe mainta, skucha bon mi ruman. Bisa bo mes. Mi ta mihó di tur loke mi a biba te awor. Ño no bisa amen? Ruman, Bo ta mihó di tur loke a biba te awor. Tin grandesa den bo depositá ku bo ni mira ainda. Awe, lami ripití, no konformá ku loke bo a yega te awor. Ok, lami ripití awe mainta. Bo ta muchu mihó, muchu mas mihó ku loke bo ta awor aki. Awe mainta, mi ke pa bo komprendé, no konformá bo mes ku ta te aki mi a yega. Te aki mi por a yega. Pasobra esun ku ta poderoso pa hasi tur kos mas grandi ku nos por pidi òf pensa, na dje sea dominio i magestat pa semper. Awe no konformá bo mes ku bo situashon. Awe mainta, laga mi bisa aki, bo sa, ora hende konformá no, nada ta kambia si bo konformá bo mes ku un situashon. Si bo bisa te aki m'a yega, ta te ei bo a yega di bèrdat. Ta p'esei bo mester un mente nobo. Loke bo a yega no ta nada ainda di loke Dios tin proponé pa bo hasi, ruman. Laga mi ripití awe mainta, kaminda bo a yega, kaminda m'a yega, no ta nada ainda kompará kaminda Dios ku hiba bo. E den sufrimentu dje awor no ta digno pa wòrdu kompará ku e gloria ku lo ta revelá na bosnan i na nos. Awe mainta. Ban mas hundu. No kompará bo mes. No keda yama bo mes bon. Skucha bon. Tin di nos bisa, sa mi ta bon manera mi ta aki pasobra ora bo ta kompará bo mes ku otro, tin bo ta konformá bo sa mi ta konformá mes esaki pasobra tin otro pió ku mi. Komo den mi bon obviamente. Tin bia bo ta konformá bo mes, bo bisa ya, aki mes ta bon pasobra tin otro pió ku mi. Bo tin di kompará bo mes no ku e vershon anterior di bo. Laat mi ripití awe-mente. Stòp di kompará ku hende. Bo ta mihó ku bo mihó e vershon anterior. Vershon dos di bo ta muchu mas grandi, muchu mas ekselente, muchu mas kapas, muchu mas dotá, muchu mas yená ku bo promé vershon. Awe no konformá bo mes ku loke bo ta. E yu pródigo di tende ki, Mi no ta kere djike di porko aki. Lo mi lanta bai serka mi tata. Pero obviamente komo ta download, komo ta download e vershon nobo aki? Bo a bisa bo tin di sigui instrukshonnan tòg? Hopi bia bo ta haña un CD pa bo sa komo ta instal'é, komo ta kiko. Bo sa kon? E vershon nobo aki. Awe meinta tende Señor papia. Awe meinta, Señor, revelá bo mes. Sigui su instrukshonnan. Ora Dios a upgrade, Dios ta papia kosnan nobo den bo bida. Bo ta kòrda un bia e disipelnan, Hesus a kaba yama nan, nan a piska. Henter anochi nan no kohe niun piska. Ora Dios ta upgrade hende, ora Dios ta bolbe hacié. Nan a pisca nochi sin cue pisca. Tin bia pa Dios hiba bo na algo nobo no, para wak e resultado pobernan cu bo tin ayera. Bo ke sigui biba bida di yora, lamenta bida debil ei? Bo ta contento cune? Dicon bo ta conforma bo mes anto? Nan kue, nan por sinta era nochi i nan tabata laba nan nètnan. Nan mester laba nan nètnan, pasobra nan di awe nochi no tin mas piská. Te aki nos a yega. No tin mas bendishon. Nos por alkansá nada nobo. Te aki nan por a mira nada mas. Nan a kustumbrá, bo ta ei, ku ta anochi ta piska den meintanan ei, pan di dies ora lambando nan nètnan, awe no tin piská. Pero atencion, ora Dios ta upgrade bo, haleluya, ora Dios ta set bo up, ora Dios ta kla pa algo nobo, e ta bini den un ora ku bo no ta pensa. Oh, bo ta kla pa meinta? Den un forma ku bo no ta pensa. I e ta bisa nan, Tende aki, mi yunan. Ban afó. Ban un biaha mas. Anto e biaha nos a bai den awanan muchu mas hundu. Muchu mas hundu. I awa Señor a bisa bo, Mi ke pa bo hundu. Mi ke pa bo haltu. Mi ke pa bo span bo alanan pa bula fechi e neshi ku bo ta den ei, mi yu. P'esei m'a bòltu bo nèchi. P'esei kos a bòltu den bo bida. Ban den awa mas hundu. Sí, e awa mas hundu ta un lugá ku bo no ta kustumbrá kuné, for di bo kontròl. Oh, pero ke bisa bo ta ban den awa mas hundu. I ora Señor drenta, mi ke bisa bo, e tin mester a kibra e reglanan. Bo tin komo awe mainta? Oh, ora Hesus bin aden, no, e ta manda bo hasi kos ku bo no a kustumbrá di hasi. Mi n kustumbrá asina aki. Nunka mi resa pisa un hende den e nòmber di Hesus. Pero si bo no ta kla pa algu nobo, bo ta, hey, laga mi bisa esaki, nos tin yen di regla, yen di kos, mi sa unda nan ta skibí. No mag, no mag, no mag. Nos tin yen, di unda ku nan skibí? Anto Hesus ta radikal, bo sa. Nos tin yen tradishon. P'esei nos ta mira poder di Dios. Tur na regla, no esaki. Oh, awe men, ora Hesus bini aden, no, e ta radical, ruman. Kibra regla. Ah, ah, manual ta bisa. Ka manual kiko? Ora Dios ta papia di manual. Bo ta awe mainta? Ora Dios bini aden, e di, esaki no ta ora di pisca. E discipelnan a bisa, Señor, awoki Dios ta bini tin bia for di bo, ora ta kla pa hiba bo na algu nobo, fo'i seizoen. E ta manda bo tende ki. Bai konsolá un hende, anto bo mes ta yorando. Oh, oh, ta ora piska esei ta? Bai konsolá un mientras bo mes ta yora. Bai kibra un kadena ora bo mes ta mará na kadena. Oh, aleluya. Bai consola un debil ora bo mester pidi un Señor mi ta debil. Wat? Ey, Dios un Dios di cosnan ferfelu, ruman. Ora, ora Dios ta bin aden, e ta bin den forma straño, ruman. Pero mi ta bisa bo, ora bo bisa Señor, mi ta bai. Oh, ora bo bisa Señor, mi ta bai. Oh, mi ta bai, Señor. Oh, mi ta bisa, ey, Dios haci maravilla den bo. Ruman, bo ta puntra, mi no sa di unda maya palabra. Pero m'a yora ke ruman ei mi ke bisa bo, i mi lagrimanan i su lagrimanan a wòrdu seká. Amen. Pasobra, oh, e Dios bo ta sirbi. E Dios ku no ta bini seizoen, manera bo kustumbrá. P'esei, si bo ke bira man di Dios, no, prepará pa kosnan radikal, kosnan diferente. Bo ta klawe mainta, no era pa kustumbrá. Anto hopi nos un por, mane kos ta otro, no, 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 ami kustumbrá asina ei. Den misa ku malantu no ta asina ei. No, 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 nos no ta, nos no saka demoño asina ei, no. Ruman, stoi limitá Dios awe mainta. Bo no mira oki by the way, ken ku no permití Dios, bo den vershon nobo, bo ta muri. Bo sa kon bashí iglesia di berano kasi tur kaminda na mundu awor aki? Iglesia di berano blo bashí tur kaminda. Ta un par di machi ku pachi tin den iglesia, den ora nan muri tur iglesia sera. Mundu ta dekristianisando pa falta di poder. Pasobra Dios ke hasi kosnan, e di den ora mi ta bai hasi kosnan diferente. Mi ta bai sali piska na ora ku mi ta kustumbrá piska. Mi metodonan lo sorprendé bo, pero bo lo sa ku ami ta na kontròl, ku Señor a papia. O awe mainta mi sa bo ban den awanan mas hundu. Ban den awa mas hundu. Señor a manda bo bai konsehá un hende, un amiga di bo ku masha problema den su matrimonio, e ta bin serka abo, bo ta ei? Pa konseho. Bo ta bisa, Mi ta kere bo ta hende robes. Ah, anto e ta bin serka abo pa konseho. Ta kiko mi por konsehá bo, amiga? Pero bin nos ta papia. Laga mi sa bo, ora bisa Señor a ta mi aki, Señor ta hasi di bo un muher, e por sana su matrimonio i sana di bo tambe den e nomber di Jesus. O ruman awe meinta, e tin ko, e duna Dios un aplauso loke Dios ta bay hasi. Dios ta bay hasi kosnan grandi. Duna e aplauso, e meresé. O Señor, mi ta alabá bo. Pero bai ripará atrobe, Pedro a bisa, Señor, nos a bisa henter anochi. Nos a kustumbrá asina aki. Esaki ta nobo, e ta inkonfortabel, pero riba bo palabra. Ora bo a papia Dios, anke mi no ta komprondé, anke mi no ta mir'é, e ta sona ilógiko, pero riba bo palabra. Anto awe mente e aña ki Dios a papia pa bes na bo. No perde djarason aki. Djarason nos a kuminsá ku un serie di tema kon alkansá bo máksimo den tur kos den bida. Den orashon, den bo bida di testifiká, pa alkansá bo potenshal den Kristu. Bo tin sinku tema di kon alkansá. Tende Dios papia, ruman. Fe ta bini dor di tendementu dje Palabra di Dios, tende bos di Dios. Awe ke bisa bo, lansa ban den awa mas hundu. Pedro di, Señor, nos no ta mir'é, nos no ta komprendé, e vershon nobo ei ta straño, pero, Señor, riba Bo palabra. I ora nan a hasi esaki en obediensia pa fe, hasi loke Dios bisa bo, anke ta parse straño, anke ta bisa bo F1, no klik, klik, klik rechts, bai aki, Dios bo no kompra, hasi loke bisa bo. I lo bo mira kos ta maravioso ku bo no sa na unda bo ta papia, Señor, bo sirbidónan ta tende. Sobra Jesucristo ta konosí. I mi di dos historia pa konkluí awe mainta. Ora Dios ta hiba bo na e siguiente vershon di bo, E ta yama bo. E ta yama bo. I obviamente Dios ta yamando bo pa algu nobo. E ke bisa bo, mi ke hasi algu nobo den bo. I ta bisa, Señor, ata mi aki. Hasi algu nobo den mi. Yena mi di bo Espíritu. Renobá mi mente. Transformá mi ser. Loke no ta di bo sak'é, Señor. Saka mi kurason duru na mi kurason nobo, Dios. Awe si bo pidi Dios e, e no ta keda sin duna bo. E di, Si boso mes sa di duna bon regalo na boso yunan, kuantu mas e Tata lo duna di su Spiritu Santu na boso awe mainta. O Señor! O, mi, mi, e ai di kosnan maravi. Laga mi bisa bo. Bo sta na e altura aki. Mi mes a pensa ku yegando sesentanan aki bo a prediká bo mehor mensahenan kaba. Bo a pensa bo a duna por awor mi ta realisá ku den mi sesenta aki Dios ta revelá mi kosnan mas grandi ku promé. Laga mi raba obviamente rumannan don't give up no no konformá lo bo logra te awor e kosnan mas grandi ainda ta bo dilanti ta bo no importa bo edat obviamente e kosnan mas grandi ainda ta bo dilanti. Anto di Samuel, mi ta termina ki historia ku obviamente Samuel ta terminando Samuel kapitulo 3. Samuel kapitulo 3 versíkulo 1, mi ta termina ki historia ku obviamente. Ora Dios bisa mi ta hasi algu nobo. Samuel kapitulo 3 versíkulo 1. E buki di Promé Samuel, si Promé Samuel kapitulo 3. Versíkulo, ora Dios ta yama Samuel. E awe meinta, hinka bo e historia ki awe meinta. Señor a yamabo pa algu nobo. Hinka bo mes historia. Tabata Samuel awe meinta. E ora ei, e mucha hòmber Samuel tabata ministrá na Señor dilanti di Eli. Skucha bon. Samuel tabata ministrá na Señor den tèmpel, un hóben den tèmpel, Elí saserdote, e ta ministrá den tèmpel. Ma tende ke tèks ta bisa, Ma e palabra di Dios tabata skars den e dianan ei. Ke mi, bo ta den, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta den Señor, pero e palabra ta skars. Ken awe mainta bo ta, bo ta den Cristo, bo ta den iglesia, pero e poder ta skars. Oh, oh, ken, ku ken awe mainta? E revelacionnan ta skars, ruman. Bo sa cuantu cos Dios ta bay mustra bo? Bo sa cu Dios bay revela bo cosnan ferfelu? Dios ta bay mustra algun di boso, bo ta cana den caye sin sa ta ken. Wak cu hende bisa, Señor, mi sa ken bo ta. Mi no sa kiko bo tin, pero Señor a revelá mi tin un palabra pa bo awe. Eren mi sa yora, bo no sa dikon di meneer ken bo ta. E kos di Dios a bai hasi den e tempu aki. Oh, awe mente, Señor, yuda mi awe mente, Señor. Just do it, Lord. Hasié pa bo pueblo, Dios. Hasié pa bo pueblo awe mente. E di palabra tabata skars. I awor e palabra ta, mi bisa bo, nos ta den un mundu riba abou. Yen kristian, pero sin poder. Cristiannan gewoon lam, cristiannan Cristiannan laf, sí. Cristiannan na soño. Cristiannan irelevante. Bo repara ke a pasa? Ke ta bisando bo despues e pandemia aki? Mas di mitar di e no a bai misa mas. Ke men di misa no tin niun balor agregá pa nan. Nan no ta sinti falta di nada. Pasobra palabra di Dios ta skars den pueblo di Dios. Obviamente vishon tabata skars. I wak e Bijbel ta bisa, den e dianan ei, vishon tabata skars, masha poko. Ke mi tin hopi hende bo no tin vishon. Bo sa ora Spiritu di Dios bini ta na bo vishon, ruman. Mustra bo kos, mustra bo hende na ken testifiká. Mustra bo métodonan nobo pa evangelio yega. Duna bo poder, revelá bo kosnan ku Spiritu di Dios so por revelá bo, mainta, ruman. Awe mi ta profe, mi ta mira algun hende ki den mi, mi ke profetisa riba bo bida. Mi ruman Nisi, mi ruman Elvis, hopi di bosnan. Dios a hasi un kos nobo den boso bida. Boso tur awe mei den e sala aki. Boso tende bos di Dios awe mi, awe mi ta profetisa riba boso bida. Kosnan grandi bai pasa. Tur di boso awe mei ta. Yena bo nomber awe mei ta. Dal un grito bo nomber awe mei ta. Grita bo nomber awe mei ta. Grita bo nomber awe mei ta. Lei bisa bo. Mi ta profetisa kosnan grandi riba bo bida. Ok, kosnan grandi ruman. Kosnan maraviyoso. Maraviyanan. Vishon tabata skars e dianan. E bai repará? E vershon a bira bieu, inefektivo, un tin vishon, kos no ta krese, kos no ta desaroyá, e no ta kresiendo den santidat, den poder, den nada. Papiando ku kristian no ta kresiendo den konosementu, den grasia, den viktoria, den santidat, den testifiká. Ora bo no ta mira kresementu. Esei no ta pasa den e tempu ei, den e pueblo di Dios. Versíkulo dos, versíkulo dos. Versíkulo dos. Rápidamente, no pega sueño, no, no ta pega sueño. I a sosodé e tempu ei, ora ku Elí tabata drumí na su lugá, ok, awor ku su bista a kuminsá bira skur i no por mira bon. Esaki ta pasa tambe be ora den bo vershon bieu, e vershon bieu, bo no mester mira bon mas. Bo no mester mira wazig. Ya bo no mira bo soñonan mas. Ya bo no por mira bo dreams ta mas. Ya bo no mira bo yamada mas. Tin bia ya bo no por mira e, e potencial ku, bo, ku Dios a tin pa bo. Ya bo no por mira bo yamado mas. Ba ba conform, ba bo wou ta wa. Tin hende ku wou mira shini scur awe-meinta. Tin hende na wou mira scur awe-meinta. Bo no por mir'é mas. Bo no por mira bo dreams ta mas. Bo no por mira unda Dios hiba bo awe-meinta. Bo a cuminsa conforma bo mes ku miseria, ku poko. Den e dianan ei tambe wou bo mira scur. E version anterior. Versíkulo tres, versíkulo tres, I e lampi di Dios no a paga ainda. Tin wende awe mente bo lampi ta pagando? E ta seke paga? Seke paga? Bo ta, bo ta, bo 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 ta, bo bo lampi ta seke paga awe mainta? Tin wende ku no tin lus mas? Antes bo ta kòrda bo ta resa ku hende, bo bo lampi ta pagando awe mainta? Bo fortalesa spiritual, bo influensha, bo lampi ta pagando awe mainta? Bo influensha rondó di bo ta tiki? Ki impakto bo tin riba esnan rondó di bo komo yu di Dios si bo tin e Spiritu di Dios? I e lampi ta pa i Samuel tabata drumí den e tèmpel di Señor, kaminda e arka di Dios tabata. Unda e ta? Den tèmpel, pero drumí. Mi a bira nan den tèmpel na soño, obviamente. Dios ta kla lanta bo, obviamente. Tiene drumí, awe mainta, bo ta drumí den e tèmpel di Señor? Bo ta den iglesia pero morto na soño? Bo ta den e vershon bieu di bo, e kon ta funshoná mas? Ta tempu! Ta tempu pa un kambio! Ta tempu pa lanta awe mainta! Ta tempu pa un upgrade! Versíkulo kuater, versíkulo kuater, I Señor ta yama Samuel. No, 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 ban versíkulo. Versíkulo, versíkulo kuater, sí. Sí. Di con e verso aki ta otro fe den mi Bijbel. Ban versículo 3, mi wak atrobe versículo 3. Versículo 3, ban bek. Ok. Um, ok, si, versículo 4. Señor ta yama Samuel, i Samuel ta contesta, Ata mi aki. Kemi Dios ta yama Samuel? Samuel ta kontestá, Ata mi aki. Pero wak versíkulo sinku, kurioso awe. Versíkulo sinku. E ora ei, el a kore bai serka Elí. Skucha bon. Dios yama Samuel. Samuel a tende un gritu, su nòmber Samuel! Pero Samuel ta pensa ku ta Elí ta yam'é. Awe meinta, N tambe ta yamando bo, ok? No, no brua ku mi stèm, ke mi no bin serka mi. N tambe ta yama bo awe meinta. Mi ta disi un mensahero di Señor awe meinta. Señor ta yamando bo pa algu nobo. E ta yamando bo pa pa bo kanda den plenitut, den bo yamado, den bo propósito, den viktoria, den santidat, den kosnan bon, den hustisia, den abundansia. Ta Señor, ma Samuel ta bai bèk seka Elí. Bo a ripará? Skucha bon. Actually, Samuel ta representá e kos nobo ku Dios ta bai hasi. Samuel ta un hóben. Samuel ta e vershon nobo di Dios. Samuel ta e upgrade di Dios. Pero Samuel ta tende Dios yam'é, ma e ta bai bay serka Elí. Dikon? Ta e stèm e konosé. Bo a repará? Ora Dios yama bo, dikon bo ta bai bèk na loke ta bieu? Dikon bo ta bai bèk na métodonan bieu? Dikon bo ta bai na kustumbernan bieu? Tende ki Elí ta nifiká no e movementu anterior di Dios. Oh, aleluya! Elí tabata e movementu promé di Dios. Ta e movementu anterior di Dios, pero Dios ta kla pa hasi algu nobo. E ta puntra bo awe Bo no ta mira esaki? Mi ta bai habri riu den bo desierto. Mi ta habri kaminda kaminda no tin kaminda. Pero Samuel no por tende Dios su bos. E ta tende, e ta bole bai serka Elí. Elí ta bisa aki, Mi no yama bo mucha. Bai drumi. Skucha bon. Atenshon. Tin bia ora bo ta pega di kosnan bieu, bo no tende bos di Dios. Oh. Tin bes bo ta pega di kosnan bieu, bo no ta, si bo keda ta asina aki nos a kustumbrá. Ta asina aki nos a mira. Den misa aki nos no ta hasi kiko. Nos no ta baila, nos no ta dansa, nos no ta ki. Wèl ruman keda den bo kos bo ta mira. Muri bo ta muri, bo ta ei? Aki no ta hinsa man, no ta grita men, no, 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 no. Keda den bo kos bo ta muri. Oh, no, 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 no. Oh, tin bia nos ta bai bèk na e kosnan bieu. Nos ta bai bèk na Elí, bai bèk na e kustumernan, bai bèk na e tradishonnan. No, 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 aki no, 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 no. Un hende ta drenta, promé be ta drenta, e pober no tin otro bistí. Ma el a señora yam'é, el a drenta, e bishita kòrtí ku un strea pa brikinan. Ata, wak ei, wak ei, ata. Hende bin misa asina ei, bo no ta kla pa den niun palabra di Dios. Ta bistí hende a bin wak. Ruman, Unda pueblo di Dios ta awe? Ta un alma ku Dios a trese pa su salbashon. Ora ora servicio kaba awe no bras'é bis'é, mi tin un regalo pa bo, bo ta ei? Djaluna bo nos ta banda, kua kua lugar tin awoki di bisti? Mi sa, bo ta bai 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 un bisti nobo ku nan. E ta bai bek na Eli, pero no ta bon. Samuel ta tende e bos, ma e no ta rekonosé e bos. Anto Elí no ta tende e bos. Tin bia ora bo ta pegá den bo kosnan bieu, bo no ta tende bos di Dios. Ma ora Dios yama bo, keda pendiente. Pasobra si bo no tende un bia, Dios ta bolbe yama. I awe mente ta bolbe yama bo un bia mas pa kosnan nobo. Versíkulo, E di bai drumi. Pasobra Samuel, bo ta ei? Elí no ta tende nada. Elí no ta tende awe mente. Bo vershon bieu bo no ta tende, ruman. Versíkulo seis. I Señor ta bolbe yama Samuel. Samuel ta lanta bai serka Elí un bia mas. Ai, no, Samuel. Ora, ora ya, e, ma ora yama bo nobo tin bia, bo tin miedo, ha? Bo no acostumbrá. E ta saka bo for bo acostumbrá kuné. Tin bia for di bo hendenan. Oh, tin bia se foi un relashon ku no ta di dje. Oh, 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 oh. For di bo acostumbrá. E ta yama bo sali afó, mi pueblo. E, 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 e ta bole bai seka, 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 seka Elí. E ta bole bai seka kos di ayera, e kos di pasado, e método bieu, e movimento anterior di Dios. Ey, binti aña pasá, òf bintidos aña pasá, ora nos a kuminsá, nos a kuminsá asina aki. Ken a bisa bo ku Dios a bolbe hasi meskos ku binti aña pasá? Ken a bisa bo ku el a bolbe hasi e mesun kos? Ami ke bisa bo, Dios a bisa mi awor ke den e siglo aki e ta hasi kosnan diferente ku asta binti aña pasá. E movementu di Dios den ora ta diferente. E ta bisa, e ta bolbe bai. Eli ta bolbe bis'é, Mi yu, mi no a yama bo. Bai drumi atrobe. Notabel, ha? Samuel ta tende, ma e por distingué bos di Dios. Anto Eli ta tende net net nada. Versíkulo shete. Awor Samuel no tabata konosé Señor ainda. E no tabata konosé bos di Dios. Ni e palabra di Señor no a revelá na dje ainda. Versíkulo ocho. I asina Señor ta bolbe yama Samuel pa di tres bia. Yahweh meinta, mi sa ku ke mi ta papia, Dios ta yamando bo awe meinta. El a yama pa di tres bia. I el a lanta, el a bolbe bai serka Eli. Tiene ku awe meinta Dios ta yamando bo un kos nobo, pero bo ta bai yendo ketu bek na e kosnan bieu, e metodonan bieu. Loke bo a logra te awor, loke ta familiar pa bo, loke bo a kustumbrá kuné. E ora ei, atenshon, el a lanta bai saka ei di, Ata mi aki, pasobra bo yama mi. E ora ei Elí a komprondé, Ei, ta Señor ta yama e mucha hòmber aki. Ta mi orashon ku awe bo mester ku ta yama bo obviamente. Señor, den mi karnénan tende mi bos. Awe ke bisa bo, e ta bisa un kos nobo den bo. E ta bai bo pasado, e ta bai ser algo completamente. E ora ei, e ora ei, Elí a comprende anto ke tu ku ta Señor ta yama e mucha homber. Nos ta terminando, versiculo nuebe, vers nuebe. I Elí ta bisa Samuel abo, e version nobo, Elí ta e moveshon bieu, ta e version bieu, ta esun no ta e upgrade. E ora ei Elí ta bisa Samuel, Bai drumi. I si e bolbe yama bo, bis'é, Papia, Señor, bo sirbidó ta skuchando. Papia, Señor, nos a tende bo bos awe mainta. Asina Samuel a bai drumi den su lugá. Versíkulo dies. I Señor a bin para. I el a bolbe yama Samuel mi otro bianan. Anto wak mi beki. Samuel! Samuel! Awe mente yena bo nomber. Dios ta bai upgrade bo awo. Yena bo nomber awe mente. Dal un grito bo nomber. Si bo ta kere, dal un grito awe mente. Dal un grito bo nomber awe mente. Repite un bia mas. Repite un bia mas. Okay. Un bia mas. Samuel ta bis'é, Papia, Señor. Posibel ta skucha. Bisa Señor awe menda papia, Señor. Bisa papia, Señor. Papia kosnan nobo, Señor. Papia vision, oh Dios. Papia e revelashon, oh Dios. Papia kosnan grandi, oh Dios. Mustra mi kosnan ekselente, oh Dios. Papia, oh Dios. Laga mi sa bo, si bo di Dios papia, Dios ta papia na bo, ruman. Dios ta papia na bo. Bo sirbidor skuchando. Versíkulo diesun. Tende ku Señor ta bisa aki. E Señor bisa Samuel, Mira, mi ta bin hasi un kos den Israel. Awe laga mi sa bo aki. Vers diesun. Mi ta bin hasi un kos den bo, pa bo i atraves di bo. Den Israel, den e pueblo di Dios, meimei dje pueblo, ku lo hasi orea di tur hende ku tende fluit. Bo ta kla pa pone fluit? Bo ta kòrda mi ora nan ta papia di bo orea ta fluit? Bo ta kòrda e ekspreshon ei? Awor e biaha bo ta papia nan orea ta bai fluit di bèrdat, ha? Nan orea bai fluit di bèrdat, bo ta papia kosnan. Awe mensha ke yamando un hende pa un vershon nobo. E di tres yamada ta esaki, Elí ta e movimento anterior di Dios. Ta tempu pa nos bisa, Señor. Papia. Yena mi di bo Spiritu, Señor. Samuel a perde Dios su yamada tres bia. Awe tin un hende ku Dios a yama bo. Kisas el a yama bo dos aña pasá, tres aña pasá, kuater aña pasá, sinku aña pasá el a yama bo. Pero bo no a get e call. Bo no a get e call. Tin kos ku mester a pasa den bo bida, skucha mi bon. Tres aña pasá, sinku aña pasá, dies aña pasá. Pero bo no a tende. Pero danki Dios awe meinta bo kaso i di mi no ta pèrdí. Awe mainta te esaki mi ta bisa Señor, Señor, si bo yama mi un biaha mas, Loke Samuel a bisa Señor, Si bo yama mi un biaha mas, anke mi no tende bo promé, Señor. Señor, si bo na mi un chèns mas, o Dios, lo mi no bai bèk na karni, lo mi no bai bèk na Elí, lo mi no bai bèk na mi dudanan, ni mi bèrgwensa, ni mi pasado. Si bo yama mi un biaha mas, Señor, dunda mi un chèns mas, Señor. Riba bo palabra, loke bo papia, Señor, lo mi hasi. Papia, Señor, bo sirbidó ta tende. Riba bo palabra, Señor. Awe mi ta kere bo a papia kos nobo den mi bida. Bo a papia Spiritu Santu den mi bida. Bo a papia un mente transformá awe, Señor. Papia, Señor. Bo sirbidó ta tende. E aña aki bo vershon ta bin ora Dios papia den bo bida. Kuan bisa Señor awe meinta, Señor, ata mi aki. Papia, bo sirbidó ta tende. Wendell toka alabansa pa mi. Pone kantiga 330, mi ta hasi orashon mas speshal awe meinta. Awe mi ke konsagrá mi henter na mi Señor. Toke den F pa mi. Awe mi ke konsagrá. Mi ke bo pone atenshon na e alabansa ki pone riba pantaya ta 330 segun mi. Kuan bisa Señor awe meinta, Señor ata mi aki. Papia. Hasi algu nobo den mi, o Dios. Señor, upgrade mi, o Dios. Landa para. Laga e Señor, laga e Señor mira bo. Bo ke mira bo, Señor, ta mi. Hasi algu nobo den mi, o Señor. Renobá mi, Señor. Transformá mi, o Dios. E aña aki, hasi mi instrumento bo ke pa mi ta. Awe mi ke konsagrá. O Señor, así mi e hende 330. Awe mi ke konsagrá. Mm. E ta yamando su yu awe mainta. Mi sa di, mi ke bisa bo si. Dios ta haciendo su último llamada riba su pueblo. Nos ta den e último dianan, rumannan. Hende ku tin spiritu di Dios ta sinti e deep den bo espiritu ku no tin hopi tempu mas. E ta yamando bo, ta parse cosa maravilloso. E ta basha di su espiritu riba tur carni. E ta basha su espiritu riba tur carni. E ta parse maravillanan. Awe lo bisa bo, mi yu. Mi ke hasi algu nobo den bo. Awe, mi ta bin saka bo kurason di piedra. Mi ta duna bo oido pa tende mi bos. E aña ki kada bes ku e porta e habri drenta, pasobra mi ta papia. Mi ta bin hasi maravianan den bo. Mi ta hiba bo na alturanan nobo. Mi ta renoba bo. Si abo bisa, Señor, ta mi. Ta mi ta Samuel, Señor. Papia, bo sirbidó ta tende, o Dios. Mi no ta bai bèk na Elí, mi no ta bai bèk na pasado, mi no ta bai bèk na fe unda bo a saka mi, o Dios. Mi no ta bai bèk na mi kustumbernan. O Señor, papia, dirigí, mustra, o Dios. I'm ready. I'm ready, Lord. Koe bisa mi Señor, mi ta kla tami aki. Insa bo ma mi ta pap, e ti papia nabo. Oh Señor, papia. E kantiga bo ta kante, pero como nos oracion na Dios. Bisa Señor, atami di nobo. Usa mi manera Samuel. Ke mi sa bo menta. Dios ta usa bo. Bo ta papia. Hende su orea ta bai fluit. Maraviya di pasa atraves di bo. Laga mi sa bo. Hopi di arrepentimiento. Multitud ta bai sigui Jesus. Hopi hende perdí lo haña salbashon. Hende kibrá lo ta restaurá. Kadena lo, nos ta proklamá kadena kibrá. I den e nòmber di Hesus nan lo kibra. Paralítikonan lo kamna. Viktoria ta na kaminda. Santidat ta na kaminda. Oh Dios, awe mainta, Señor. Ata nos aki awe mainta, hasi e, Señor. Bisa Señor awe mainta. Kant'é ku mi, suavemente. Awe mi ke konsagrá mi henter na mi Señor, pa su man lo mi guia. Oh Señor, guia mi. Oh Lord. Oh Señor, obviamente. I mi pia bodre. Oh Señor, preparanos pa cosnan grandi, pa sirbi bo, Dios. I mi bos, oh Dios. Laga kanta, oh Dios. Laga kanta, oh Dios. Oh Lord. Oh Lord, move in this place, God. Holy Spirit, come down. Mi Salvador. Suavemente. Oh Señor, renobanos. Monan por kanta. Tur mi bien. Por tu me nada mi ke retene. Mi ke retene. Tur mi te. Papia Señor. Ta bo orashon obviamente. On agrá na bo altar. I mi pensamentu tur. Esaki e último estrofa. Denter bo kurason. Teksto ta bisa, Tuma Dios mi boluntat. E no ta di mi mas. Tuma mi kurason pa e no sirbi mamon, mamon komo diosnan falsu, otro kosnan, pa duna Dios un sirbishi manera e meresé haña aki. Un entrega total na su boluntat pa kosnan grandi pasa. Kant'é denter bo kurason obviamente. Tuma Dios mi boluntat, ya e no ta di mi mas. I tuma. Papi Señor mainta. Atami aki papia Señor. I Señor bisa bo awor. Mi ta hasi maravianan atraves di bo. Mi ta usa bo na manera ku bo no soña ni pensa. E kos ku mi ta bai hasi ta muchu mas grandi ku bo pensa òf maginá. E altura di bo den santidat, den mi yamada, den mi propósito, lo surpasá tur bo espektativanan. Tur honor i gloria no ta na, lo ta na mi. Mi ta hasi milagro i maravianan atraves di bo. Pasobra bo a entregá mi bo bida i bisa mi, Señor, ata mi aki. Mi ta bai upgrade bo. Bo ta bai bula bai ariba manera águila pa mira kosnan haltu riba tormenta. I e nòmber di Dios a glorifiká. El a manda Samuel tres bia. Mi ta pidi awe tres orashon. Mi ruman Elvis, mi ruman Rohan, bin dilanti. Si ruman Elvis. Mi ruman Rohan. Nos a bisa Señor awe mainta, Atami aki Señor. Dios a kla pa bisa awor. Paso boso bisa atami ki upgrade mi Señor. Si bo a saka tur kos ku ta stroba Dios awe meinta, si tin algu den bo ku ta stroba Dios, e Señor sak'é na e momento aki. Si tin un pensamentu, un idea, rabia, odio, piká, kiko ta, Señor sak'é. Yena mi di bo Espíritu. Upgrade mi, saka loke ta bieu, loke no ta di bo, loke no ta sirbi mas. Rabia, odio, falta di pordon, debilidat, piká, shushedat. O Dios! Yena mi di bo Espíritu awe mainta. Algu ta pasando na e momento ku den lugá aki awe mainta. Algu ta pasando. Ami sa, mi ta mira manera lenga di kandela banda riba Dios su pueblo awe mainta. E hóben aki, ruman, mi ke abo resa. Abo ta kuminsá komo hóben. Samuel, Señor papia ku awe mainta. Resa pueblo di Dios awe mainta p'e upgrade aki. O Señor, awe mainta, Tata, nos ta yama Bo danki pa Bo palabra, o Señor. Nos sa ku Abo nunka ta laga Bo yunan na kaya, o Oh, Señor yes, God. Jesus. Awe mainta nos ta pidi Bo, o Señor, Kisas tin di nos akinano ku tin un balor propio abou, o Oh, yes, Señor. God, restore. Kisas tin algun di nos ta insigur, o Oh, Señor yes, Jesus. God. Kisas tin un un di nos tin problema ku amor propio, o Oh, sí, Señor Señor. Jesus. Tin di nos ta bataya ku ansiedat, Oh, tin di nos yes, ta God. bataya ku depreshon, tin di nos ta bataya ku pensamentunan intruso, o Señor Jesus. Awe minda nos ta pidi bo no laga nada di esakinan stroba nos, o Señor Hesus, di yega riba e nivel ku abo a proponé pa nos, o Señor Hesus. O Tata, nos ta pidi bo awe minda pa bo kore ku tur esakinan, o Señor Hesus, i laga ta bo pensamentunan sota den nos awe minda, o Señor. Mustra nos bo kaminda ku ta muchu mas haltu ku nos kaminda, o Señor. Ku awe meinta, o Señor Hesus, pa un upgrade, pa un persona nobo, o Señor Hesus. Duna nos un mente nobo, Oh, o yes, Señor. God. E manera di hasi nobo, o Señor. Oh, yes, God. E manera David a bisa, un spiritu nobo Nobo, yes, i God. fiel den bo yunan awe meinta. Aleluya, o Señor. Tata ungi nos, o Señor Hesus, i prepara nos pa e nivel aki, o Señor. Yes, Den e God. nomber di Cristo Hesus. Amen. Roga Dios solamente. Bo sa di como yama bo dilanti? Dios ta hibando bo na bo siguiente version. Bacana hopi cune. Me ta be usa bo awor den e plenitud di bo yamada. Maravilla di sucede atraves di bo. Awe mi ta profesar riba bo bida cos ta maravilloso. Recibe pueblo di Dios, e ta bacia pa bo. Y pidi pa Dios pa inter su pueblo awe mainta. Hermano Elvis haci oracion. Adoe meinta, mi dilanti bo trono, Dios. Gradicimos, Señor, pa e meinta maravilloso aki cu bo a crea, Señor. O danki cu bo a uni nos hunto awe meinta, Tata, pa scucha na bo bos, o Dios, locual cu abo a prepara pa nos, o Dios. Ku nos kurason di bèrdat por tabata habrí, o Dios, pa risibí Bo Palabra awe minta, o Dios. Pasobra, Señor, Bo a bisa, Bo a manda Bo Palabra, Señor, i Bo Palabra kura, Bo Palabra sana, Señor. Oh, Tata, yes, Bo a God. yama nos ku un yamada selestial, o Bo a yama nos ku un yamada divino. Awe minta, Tata, nos ke obedesé Abo, Señor. Tata, nos ke obedesé Oh, Abo den yes, nos espíritu. Spiritu, oh Señor. Ku bo Spiritu Santu, Señor, yena bo pueblo awe meinta. Tata, nos ta anhelá na un Señor, un yenura santu, un Señor yenura divino, un yenura ku ta bin for di bo Palabra, oh Dios. Tata, danki ku abo ta guia nos, oh Dios, ku kada un bida, ku kada un alma ku nos mira, Señor, nos por tin bo kurason, oh Dios, pa lantele, oh Dios. Tata, ku nos no tin, Señor, Tata e amor ku abo, Señor, a depositá pa medio di bo Yu di Cristo Hesus, oh pa nos, oh Dios. Tata obviamente no ta nos, pasobra bo bisa ku no ta pa medio di forsa ni pa medio di poder, pero ta pa medio di bo Spiritu Santu. I bo a bisa den bo Palabra obviamente, o Señor, konforme Echonan unu, ocho, Señor, boso lo risibí poder, o boso lo risibí poder, boso lo risibí poder, ora e Spiritu Santu bini, Señor. Obviamente, o Dios, Tata, meskos ku e Señor e 120nan, Señor, a wòrdu yená den e upper room, Señor. Awe mi ta deramá di bo Spiritu, o Dios, riba tur kante awe mi ta, o Tata. Tata, nos yama bo danki awe mi ta, Tata. Tata, nos no ta digno, Señor. Nos ke buig nos kurason awe mi ta rekonosé, Tata, si nos a faya, Señor, pa bo pordoná nos, o Dios. Ku bo sanger limpia nos, o Dios, pa di bèrdat nos por bai den nivel ku abo a yama nos pa nos ta, o Dios Tata. O Tata, mi ta yama bo danki pa bo presensia i danki pa bo palabra, o Dios. Danki pa bo palabra lo keda manera un simia, lo haya su forsa, le lo krese duna frutanan, Señor, i almanan, Señor, lo wòrdu reskatá, Señor. Esunnan ku ta pèrdí, o Señor, oh, wow. Oh, yes, God. Esunnan ku ta pèrdí, o Señor, esunnan ku ainda no konosé bo, Tata. Oh Dios, usa nos, oh Dios. Oh yes, God. Nos ta abrí, Señor. Tata, Señor, derramá di bo Spiritu Santu, nos tin mester di dje. Riba nos mes forsa nos no por hasi nada, oh Dios. Derramá di bo Spiritu Santu, oh Dios. Derramá di bo Spiritu Santu. Derramá di bo grasia. Danki pa nos oreanan por ta abrí pa skucha, oh Dios. Mas ku tur kos pa nos por obedesé bo palabra, bo palabra, bo palabra, bo palabra, bo palabra, o Dios. Den nòmber di Kristu Hesus. Señor, hasié. Hasié, o Dios. Upgrade nos awe mainta, Señor. Redoblá bo Espíritu den nos, Señor. Duna nos e plenitud di bo Espíritu. P'esei awe mainta mi ta uni ku apòstel Pablo, Señor. El a bisa e palabranan aki, P'e motibu aki mi ta dobla mi rudia dilanti dje Tata, for di kende tur kreatura den shelu i tera ta bo nòmber, Señor. Ku awe bo konsedé tur den e sala aki, ku nan wòrdu yená ku poder n'e momento aki, o Dios. Pa medio di bo espíritu den e hende interior. Koe meinta, Señor, Cristo por habitá den nan kurason i ku nan por komprondé awe meinta huntu ku tur e santunan e anchura, e altura, e profundidat, e altura di bo Dios. I nan wòrdu yená ku awe mira ku e plenitut di bo Espíritu, o Dios. Ku nan por konosé bo Dios, e úniko Dios berdadero. Awor, na esun ku ta todopoderoso, pa hasi tur kos mas grandi nos por pidi òf pensa, na bo sea majestat, Dominio, honor i gloria den tur siglo di siglo. Amen. Ku e Spiritu di Dios ku a baha riba bo, Keda riba bo. Kere Dios, bo no ta e mesun hende mas. Mi no sa kon bo a drenta, pero bo no ta e mesun hende mas. Sali for deklará, Señor, usa mi awe komo bo instrumento. Bo a risibí poder awe mainta. Spiritu Dios a baha riba bo. Nos mañana mente un servicio di evangelisacion. Tin un tin ta ni comprende. Dios ta haciendo cosnan nobo. Tin ta pensa cu ta solo nos ta adora. Bo sa dikon? Ta esei ta ora di piska. Ta un servicio di evangelisacion. Trece bo amigo, conocinan. Dios ta manda mensahenan mañana mainta. Si bo por yega. Djarason anochi, p'e próksimo djarason e sinku tema, Kon alkansá bo full potenshal den Dios, den tur kos, den tur área di bida. Ku abemente Spiritu di Dios baha riba boso. Spiritu Santu di Dios, Baha riba nos, Spiritu Santu di Dios. Baha riba nos. Drenta, Señor. Drenta, drenta se laba, limpia i forma. Spiritu Santu di Dios. Baha riba nos, keda serka nos, keda serka nos. Señor, baha riba nos. Move, Lord. Mm, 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 mm. Ku Dios bendishoná bo, e grasia di Dios keda riba bo.